Wis aweh siraweh krana memang itu perintah sedekah. Kita pengen mulyakne ngono lho. Paham ya? Paham. Jadi kita ingin memberi itu ingin memuliakan. Kayak ngeten niki kita ngaji ya, kita saling memberi lah. Ilmu. Ini sedekah yang paling utama itu ilmu. Karena ilmu itu ya kayak mau mutaadi, menjalar dari satu ke yang lain, terus. Lah orang sedekah itu harus lillahi ta'ala. Kita belajarnya dari situ. Jangan pernah berharap orang memberi itu apalagi ben balik. Kuwi sing perlu dikritisi ki adat iku. Adat nonjok. Iya, nonjok ben balik luwe akeh lah iku, waduh iku berat iku ya. Wis gak pas iki ya. Gak apik nih. Ya ser nonjok karena kita ingin memberi bebungah, memberi sedekah. Nah, kita akan punya hajat besar, yes kita membuat apa? Nasi, syukur kita diniati teko karepmu ora teko karepmu. Ngoten lho. Lah berarti adat iki pelek yo gak apik. Wong wis gelem apa? Aweh iku apik karek niate mawon. Lah segala sesuatu itu tergantung niate. Oh sedekah apik. Tapi engko lek ra moro piye? Jenengan aja wong kowe. Terus ra moro ngono piye? Nah. Sing enak ya kalau kita ingin sedekah ya kita beri. Karena adate ngoten, ada di Indonesia itu kalau akan punya hajat biasanya kita memberi kepada sanak saudara. Kan itu tetangga diberi, diwai. Tapi yang kita luruskan mestinya tentang niat. Innamal a'malu binniyat itu memang perlu. Niate. Adat-adat itu apik kantun ngerubah niate. Wa an imalai fa anta amiruhu. Ai in ahsanta ila saksin bil ata'i sirta amiron lahu. Memang napa orang yang suka memberi sing ikhlas ya. Ndak usah niat ben engko lek dikongkon penak ngene-ngene. Ndak usah lah kita. Itu otomatis benar. Naluri, ngono iki naluri ya. Naluri manusia itu akan merasa senang kepada orang yang hatinya baik, suka memberi. Iku naluri ngoten niku. Tapi kalau yang memberi itu minnah ben ngene. Kalau yang kamu beri itu orang ikhlas, malah aduh sampean. Sebab krasa, waduh iki. Wah, teko Surya, Mas. Waduh rasane. Lah orang ngono tahu lho, mek ngono-ngono kuwi tak ngerti lho ya. Nah. Tapi Mbah Yai iki sabar. Panggah bagaimanapun umat Muhammad itu satu, tetap tujuannya karena dakwah, duh apik, buh elek tetap masuk. Karena beliau itu bimangzilatil bahri, ilmunya sudah seakan-akan seperti lautan. Lautan itu luas. Walaupun dia kemasukan daging anjing, daging babi, tahu jenenge laut. Najis apa? Masa wong kecemplungan wong mati wakeh rasane apa? Asin apa bacin? Panggasin to ya. Nah, tapi lek banyu ning timbo. Air ning timbo keceblokan batang sapi.
Misale ya rusak. Nah ini loh ya. Lah nih beliau-beliau orang-orang yang menjadi kekasih Allah itu bimangzilatil bahri, seperti lautan luas, menampung apa saja dan siapa saja. Was'al lan jalu'a sapa sira man ing wong sikta kang karep sapa sira fa anta mongko utawi sira iku asiruhu dadi tawanane man. Mintalah kalian kepada siapa saja, maka kalian menjadi budak orang tersebut. Oleh jaluk ngono ya. Itu otomatis diperbudak. Syaratnya ngene-ngene, ya apa enggak ditutne. Wong dhek karep. Paham toh? Beda kalau kita minta itu niatnya ora jaluk tapi memberi jalan. Iki beda engko. Masalah kembali pada niat. Ada orang itu minta, ayo wayahe urunan ini. Tapi niatnya itu adalah tidak untuk dirinya, tapi untuk memberi jalan agar orang tersebut itu bisa bersedekah. Contoh kayak teng pondok pesantren itu ada iuran per bulanan, ada. Tapi itu niatnya bukan untuk meminta, tapi agar si anak ini uangnya masuk ke jariah pondok. Kila paham nih. Santri iki mbayare yaktip. Nek mbah kadang nunggak nggerutu. Wah, larang eram. Padahal tidak seperti itu niatnya. Tapi untuk memberi jalan. Diputar lagi oleh yayasan, dibuat membeli peralatan kapur, dibuat untuk membayar listrik dan yang lain-lain. Itulah yang membedakan orang soleh dan orang yang tidak soleh. Orang yang tidak soleh meminta ya jaluk, memang dia butuh. Tapi kalau orang soleh enggak, dia meminta karena ada kemaslahatan yang mendesak. Memberi jalan. Wo iki nganu ki wayahe cara jeding iku apa lek ngarani kamar mandi besar, iku wis akeh regete wayahe ngetokne lendete. Nah, itu diberitahu, ayo wayahe urunan. Seperti itu. Mulane nopo kadang-kadang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam niku dawuh niatul mukmin khairun min amalihi. Kadang-kadang Nabi dawuh ngoten, niat iku luwih apik tinimbang ngamale. Sok-sok krana memang faktor niat mempengaruhi dan itu seterusnya. Tapi niat itu berproses ya. Tidak bisa orang itu langsung jadi, tidak bisa. Perlu proses. Yang penting awake dhewe saiki tandang ngaji ini yang penting tandang teko. Nah, niat engko proses mengalir. Nah, mengalir. Ngopeni niat ora tandang ya piye? Sulit itu malahan. Golek rabu enek sing dirabu ora nandur kolaan rabu Gopo ya. Fa anta asiruhu. Ai was'al tegese njalu sira anasa ing menungso. Ma ing perkara tahtajuhu kang butuh sira ing man minal mali saking bondo wal ilmi lan ilmu. Fa inih tajta mongko lamun butuh sira ila sahsin maring wong suwiji fi dzalika ma ing dalem mengkono mal wal ilmi sirta
mongko dadi sapa sira iku abdan kawula lahu keduwe sahas. Li'anna nufusa krana sak temene pira-pira nafsu iku jubilat den watekake apa nafsu bihubbiman kelawan demen wong ahsana kang gawe bagus sapa man ilaiha maring nafsi. Krana karaktere menungso, karakter kita itu seneng kepada orang yang berbuat baik. Orang yang baik, hati yang baik akan dipertemukan dengan hati yang baik. Wis iku mesti. Wong apik iku kumpul karo wong apik. Karena wis setelane. Cuma kadang ini orang yang tinggi derajatnya, ini yang tinggi derajatnya. Ini awalnya mesti kadang kontras ya. Kontras. Karena apa? Sama-sama kuatnya, sama-sama alimnya. Tapi mana yang menang? Nah, ini nanti setelah salah satunya ini apa istilahnya? Kalah. Ini akan membaik. Ini loh karakter. Terus itu. Seperti itu. Maka jangan sampai kita itu dalam meminta dengan tujuan yang tidak baik. Apalagi meminta yang kita itu tidak butuh. Jane duwe tapi iman malah njaluk wong. Lah iki malah ora butuh iki ini tajta. Kalau kita butuh loh, itu malah itu saja masih menjadikan kita abdan lahu, asiron lahu. Budake. Pemeneh sing ora gak butuh. Kama kaya keterangan fil hadis yang dalam hadis. Wa man taisapane wong ku habba demen sapa man sayan ing suwiji-wiji fahuwa mongko taiman iku asirun budak utawa apa lek ngarani tawanan lahu kedue se. Orang yang cinta terhadap sesuatu dia otomatis ya diperbudak oleh sesuatu itu. Kita cinta pada seseorang itu apa saja, gila cinta loh ya. Lek urung tak cinta yoga. Lek wis cinta tenanan, apa saja mintanya dituruti. Ya Kris ya. Ya. Walaupun ternyata cintanya bertepuk sebelah tangan. Tapi wong kene wis kadung sekonyong-konyong seneng ngono ya. Yes ngoten niku asiron lahu. Diperbudak. Lah yang baik itu bagaimana? Cintalah terhadap sesuatu karena Allah. Nah, itu nanti kita akan punya rem. Remnya karena Allah. Napa kok seneng kae lah? Mergo dawuh Allah kon golek bojo sing apik, jare ngono. Nggih to? Fadfar bidzatid taribat yadak jare. Pilihlah, dapatkanlah wanita yang punya kualitas agama yang baik, maka taribat yadak kamu mudah, maksudnya gak tek beban. Wong duwe agama. Wayang ini wis ngerti, wayang ini wis ngerti. Nah itu mudah. Lah kan perintah mencari wanita yang baik. Aja syukur. Wis pokok wedok wis. Aduh repot ya. Li'anna nufusa jubilat bi hubbi man ahsana ilaiha kama fil hadis wa man ahabba syai'an fahuwa asirun lahu. Mang
akan diperbudak. Wali qaulihi lan wali qauli aliyin lan krana dawuh Sayyidina Ali karramallahu wajah, ana abduman, ana ta ingsun iku abduman kawulane wong alamani kang ngulang sapa man ing ingsun harfan ing sak harf. Fa in sa'a mongko lamun karep sapa man ba'ani mongko ngedol sapa man ing ingsun. Wa in sa'a lan lamun karep sapa man aktakoni mongko merdekaake sapa man ing ingsun. Sayyidina Ali pernah memberikan fatwa bahwa memproklamirkan diri, saya itu budaknya orang yang orang tersebut mengajar ilmu padaku sekalipun hanya seharaf.